ma idarnɣ d is darnɣ, s lukan lla ɣ unmuqqar-ad, s lukan lla ɣ ttekrim-ad lli ittyaskar i tukt n inmɣurn n umarg d uẓawan, d ttemtil dyal lɛadat d tɣawsiwin yaḍnin. Tlla didnɣ yat tnaẓurt ula nttat lli ittyakramen ɣ unmuqqar-ad, iga is ixf usggwas n 2019, win waful gid ɛla xir, lli ɣ tbda ncallah s ttekrim-ad, ad tt-igan d ultmatnɣ Faṭima Buccan, lli ittyassn ɣ tẓuri tamaziɣt wala taɛrabt, kullu tiɣawsiwin lli gantin tussna. Merḥba bikum. Ma tsyafat lla Faṭima ɣ ass-ad, lli ɣ km smɣurn middn, tdrut ɣ yal lɛadad n wiyyaḍ yaḍnin lli smɣurn ɣ ass-a. Merḥba bik. Sliɣ s yan ussus bar iggutn lliɣ tkrrmɣ d kra n lwujuh, d kra n inuẓar bahra mqqurnin, stahlnin, lli mu nttini lɛamaliqa, lli mu nttini inuẓar mqqurnin, lmuqtadirin, ammas n kaygat taẓuri, matalan lkitaba, tirra n lkutub, rribab d uẓawan. Rribab, aẓawan, yeɛni, ifaṭṭi, tamaxirt, tbark llah. Frḥɣ bahra, lianna 2019, lḥamdulillah, irẓm-iyi-d lbab beɛda s lxir, s ttekrim. Ad ak-nfrḥ bahra, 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 ḥtta ad k-ckrɣ lmunaḍḍimin n tmeɣra-ya lli ra nttini n ɣass-ad. Ad k-ckrɣ kullu willi da d-mmaggarn ɣid, da ur ttuḥ bi anna zud, yeɛni zud imussna da ad tmeggird d waytmatnɣ lli ur nẓra, d leḥbab-nneɣ, yeɛni d inuẓar, dɣa ad nstafd didnu. U nekki, tbark llah, issusm-iyi ttekrim n ɣass-ad, issusm-iyi ḥtta d middn lli da tkrrmɣ. Ad trjuɣ, ncallah, iɛṭi Ṛebbi asggwas-ad ad tflat lɛid ambarki, s lxir, d lehna. Ad trjuɣ, ncallah. Ikk d lqeddam asggwas n Imaziɣen, ncallah, ula nttan, fad, ncallah, gis ilint tukt n tfugliwin. Iɛṭi Ṛebbi. Ad trjuɣ, ncallah, madinat Agadir, gis ilint lqaɛat, ili gis sinimat, lqaɛat n ssinima, gis ili dar ccabab mqqurn, gis ili lɛadat lli ixaṣṣan, tga lmdint n ssiyaḥa, ar ntrju hata tbda ttini ɣalli ttini ɣar bda s ttirirɣ, ur ta nẓra yat, nḍalb Ṛebbi ɣ usggwas-ad ad d-ikcem s lxir, ad nẓr ma yetḥammas n tmaziɣt-nneɣ. Tanemmirt. Tanemmirt, ma kem-iḥfeḍ Ṛebbi. Qbel ad teddum, carkat ɣ lqanat-nneɣ ɣilad, adref lbuṭun azeggaɣ d nnaqus-ad afad ad k-iraḥ amaynu-nneɣ, ur tettut ad tskert yan j'aime. Tanemmirt-nnek.